Емлі ей милгілінде, ақлан бұлындар гүл сәскелерге көмілген мәлді. Төлебей ауылында ешәусі дүнияла біздің үшін қадірлі болған изгі көңілі туғаныбыз Нагаева Әлфия Ғайса қызы өзінің матур ғумыр байрамын 60 яшілік юбилейін білділей. Әлфия Ғайса қызы 1960 елдің 1 июнінде Төлебей ауылында Ғайса Муса ұлы һәм Меңліқамар Уилдан қызы Айдарбековтардың үшінші қызы болып дүнияға ауаз hala. Семено-Петровская урта мәктәбін тамамлағас, Бәләбәй қаласында білімін дауам итә. 1982 елда тұрмышқа сыға. Язмыш юлдары оны Ирақ сақрымдар аша Өзбекстанға, Пахтакор қаласына алып келә. Ул бында балалар бақсаһына тәрбиясе ярдамсыһы болып эшкә урынлаша. 90-нчы елдар башында туған яғына қайтып, Төләбәй фермаһында тәүҙә лаборантка, аҙаҡ ферма мөдире булып эшләй. Тормош иптәше Газинур Ғилмиддин улы Нагаев менән ҡыҙҙары Альфираға һәм улдары Тимурға ғүмер бүләк иттеләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы еҙнәбеҙ 2006 йылда мәрхүм булды. Бөгөн инде Әлфиә туғаныбыҙ бәхетле әсәй һәм өләсәй. Уның 2 ейәнсәре, 1 ейәне бар. Ғүмер байрамын билдәләгән көндәрҙә беҙ уға ныҡлы сәләмәтлек теләйбеҙ. Әлфиә апай, беҙ һине ғүмер байрамың менән ҡотлап, иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Киләсәктә лә балаларыңа, туғандарыңа терәк таяныс булып, сәләмәтлектә, күңел тыныслығы менән оҙон-оҙаҡ ғүмер кисер. Тормошоңда ҡояшлы көндәр, һөйөнөслө миҙгелдәр күберәк булһын. Сәстәреңә апай сал керһә лә, һин бит беҙҙең йөрәк түрендә. Оҙаҡ йәшә, ауырыма һис тә, һин донъяла беҙгә бер генә. Сәләмәтлек ташламаһын һине, һәр бер көнөң үтһен шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге, юлдаш булһын һиңә тормошта. Саф йөрәктән сыҡҡан теләктәрҙе ҡабул итсе тыуған көнөңдә. Бәхет, шатлыҡ, һаулыҡ юлдаш булһын, ҡояш көлһөн тормош күгеңдә. Иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандарың исеменән туғаның Альбина, Мораҡ ауылы. Хөрмәтле Әлфиә Ғайса ҡыҙы, юбилейығыҙ ҡотло булһын. Яҡындарығыҙ менән иҫәнлектә, һаулыҡта, мул тормошта йәшәргә насип булһын. Сәстәреңә сол төшәлә, әле лә бирешмәйһең. Ҡартайырға мәл етмәгән, күңлең менән һин йәшәң. Йыл артынан йылдар килһен, имен аман булайыҡ. Хоҙай беҙгә ғүмер биргән, уны бергә уҙайыҡ. Йыл артынан йылдар килһен, имен аман булайыҡ. Хоҙай беҙгә ғүмер биргән, уны бергә уҙайыҡ. Тыуған көндәр етеп торһон, килһен дуҫтар, туғандар. Табындарың гөрләп торһон, һауынмаһын аралар. Йыл артынан йылдар килһен, имен аман булайыҡ. Хоҙай беҙгә ғүмер биргән, уны бергә уҙайыҡ. Йыл артынан йылдар килһен, имен аман булайыҡ. Хоҙай беҙгә ғүмер биргән, уны бергә уҙайыҡ.
altmışla bulhungana isenlik tuttum ışık buldu kılığa yüzge diklim gideyim